Bangalore ni Freedom Park hingnaima zaga wo, North East ni leader rao je Bangalore wo tongnai suh miya phuh wo kthumlai ye aboro wo je Manipur wo je gonthona ong ye tongmo no daiphroi peace ongmai naima ba panda wo brao khatung ou hing ye, program keha ba naolai ou. Bo program no leading part lanai sing khe chini brother Dinesh Debbarma Tripura ni ching yo bung leading part la ye jai khe ye tong ou. Akhe bo program wo tongsoinai rao khe Tripura ni ching yo Bru tong ou, Debbarma tong ou, akhe Arunachal ni brouh tong ou, akhe Nagaland ni tong ou, Assam ni tong ou, Manipur ni tong ou, Meghalaya ni tong ou. Bodei khe ye brao state khongdouh ni brouh rao khe khe ye kthumlai ye bodei khe program ba nang se. We shall live in peace someday. Oh, deep in my heart, I do believe we shall live in peace someday. We shall all be free. We shall all be free. We shall all be free someday. We shall all be free someday. We shall overcome. We shall overcome. We shall overcome. We shall overcome someday. Oh, deep in my heart, I do believe. इधर से तो आवाज ही नहीं आ रही है। Okay. Khulumkha takhu bukhuk song Tripura ni tongnai Tripurasa tongnai rao joto no khulumkha, joto no hambai tini oro phai manjak phainai rok no. Tini chwng North East ni United Forum wngwi kaisa pura North East miliwi chwng tini oro gather khlai laikha Manipur ni incident no twi. And थोड़ा सामने आओ, दिक्कत नहीं है। Continue, continue. To chwng tini oro gather khlaikha Manipur ni incident no twi as a Tripura simi khe pura state, pura North East ni je state tongnai rok chwng jotono gather khlaiwi tini chwng tini United Forum swnamwi Manipur o je incident wngwi tongmani abono twi chwng gathering khlai laikha. Belai no hambai norok no aro phaimani bagwi. Kha khlai norok amtwi kheno teisa bo phai tongo hinwi no teibo kwbangma ang expect khlaimani. Chini Tiprasa rok teibo kwbangma phainani expect khlai phano kebo phailiya ba mungsa wngya. Jeswk phaikha aswkno belai no tongthok kha srang kha ani. Chwng o jaga o tei baki state rok bai miliwi kaisa gathering khlaiwi, peace gathering khlaiwi, Manipur ni je problem wngwi tongmani no twi chwng naimani. Phaiwi at least amtwi khe phano chwng salai manlaikha, aboni bagwi belai no hambai. Jotono no hambai ma rio, special thanks to Karnataka government for giving us this opportunity. Hopefully chwng future o bo amtwi khe tongna nangnai. Tini si Manipur o incident wngwi tongo. Khwna Tripura wngwi mano, Arunachal wngwi mano, ba any states of North East wngwi mano. Obo hai khe chwng uansugwi je North East ni leaders Bangalore o je tongnai rok jotono mili laiwi kaisa thumlaikha, thumlaiwi no tini kaisa chwng United Forum hwnwi swnamkha, North East United hwnwi. So chwng obono continue khlai thanani uansukjak, so uansugwi thangnai. Chwng continue khlai thanai, bahai khe chwng thansa tongwi man, pura North East mili bahai khe thansa tongwi man, amo se chwng naina nangnai. Norokno joto Tiprasa rokno bo ang koi o je Bangalore o tongnai rokno, jesba phano tongdi, North East jesba borok phano tongdi, jotono bhai bhai, bahen bahen hwnwi tongdi, jotono hat milke raho, kebo bai kebo ta walai di, kok ta banglai di, kebo no kebo yesi ta surlai di, jotono thansa khe tongnani chaitok lai di. Chwng joto North East, North East simi no. First of all, chwng kaisa Indian, Indian ni pore se North East phaio. But chwng jotono hai kheno mili ma tonglainai, joto Indian, North Indian wngthung, South Indian wngthung, joto mani mili ma tonglainai. Okay? To aswkno, belai no tei waisa hambai, phaimani bagwi, jotoni bumung to exactly ang point khlai ri ma glak, tabuk koi jono man phano, jotono hambai tei waisa, khulumkha. Pura khulumkha khlai, khulumkha, khulumkha. Thanks, bro. I'm so thankful to Northeast United Forum for initiating this sort of program where we all come and proclaim peace for our own people. I'm so thankful, and I also would like to thank every one of you for coming from far and near, keeping aside all the works that you have, just to participate in this peace sit-in. Thank you so much. You know, we all have this in our mind that the problem the conflict is between Meitei and the Kukis, but it is actually not that. But the conflict is with all of us. It is not only the clashes between these two. Technically it is, but it affects every one of us because we are one.